Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Walau karihal munafiqun, walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Kito hormati para pemuka-pemuka masyarakat, angku-angku niniak mamak, imam khatib, para pengurus musala Takwa, Siklus ko kampuang, yo, oh, Siklus Kiruangan. Kampuang apo sekarang? Padang Baru. Pasar Baru. Awak baru aja takana. Kadang-kadang baru aja. Ampalu. Iyo. Pasar Baru, Ampalu, alai, Dharmasraya. Dharmasraya. Khusus kapado bapak-bapak dan ibu-ibu, pemuda dan pemudi yang mano pado malam kini, walaupun hari hujan, tapi ndak menyurutkan semangat kito untuk datang ka surau dalam rangka bertarawih dan beribadah, yang mano malam kini kito masuki malam 18 atau 19. Insya Allah, tidak lamo lagi, Bapak Ibu, kito akan meninggalkan Ramadan. Jadi, sedang kini kito masih di dalam bulan suci, bulan yang panuah berkah, penuh rahmat, penuh ampunan. Bagaimano parasaan dunsanak ambo kini? Lai sonang ati bulan Ramadan tibo? Amin. Tu marabu sajo. Alhamdulillah, ambo sabananyo, Ibu, bangga diundang kamari dan juo nyaman tibo siko. Disonsong dek generasi muda tadi ka kodai nasi. Siko kadai apo kodai dia? Kadai nasi Bukik Tinggi tu deh. Dijamu kami tadi, Ibu, dengan gulai kikil, gulai ayam, gulai daging, sagalo gulai, tamasuak sup, kan. Alhamdulillah, tarimo kasih kapado generasi muda yang mano memang turun tangan lansuang mangundang kami kamari. Partamo sakali, kito basyukur kapado Allah. Karano malam kini dunsanak, kalau indak dengan kodrat Allah, atau kalau indak dengan iradat Allah, ambo yakin, Bapak Ibu, awak ndak basobok kini doh, Mak. Dek kudaraik, dek iradaik. Kudaraik, kekuasaan. Iradaik, kahandak. Artinyo, ndak kahandak awak, ndak kudaraik awak, ndak buatan awak. Cuma baa nyo tu ko? Karena kodrat dan iradat. La ilaha illallah. Sakali lai, la ilaha illallah. Lah, bingung kato lah. Talok ngaji laki 9.30, amak-amak? Amak-amak ambo ni talok laki jam 10, ah? Laki jam 11 talok? Laki jam 12 talok? Di ambo indak. Oke, Untuk itu, mari kita memuji kepada Allah dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil alamin. Bersalawat kepada arwah junjungan kita, yaitunyo parik paga Makkah Madinah, bintang rohani dalam sarugo nanti, asa sakalian alam, pamuncak sakalian Rasul, yaitunyo Habibana Mustafa Muhammad. Baliak je sikok selalu. Ya. Samangaik lah udah. Coba. Allahumma salli ala sayyidina wa nabina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina wa maulana sayyidina Muhammad. Ambo tadi, Bapak Ibu, ibarat ikan, Bapak Ibu, ikan pulang ka aia bana, Bapak Ibu. Ambo mangko ndak barani jadi imam, sangko ati ambo ko ndak samo jo sumbayang ambo di Pariaman. Kiro e lai samo, Pak. Lai pakai kunut pulo. Siapa mah Pak Imam? Imam tu gagah. Ah, iyo. Makasih banyak, Angku atau Ustaz. Ambo di kampuang ambo itu lo. Mulai malam 15, kito Inna Anzalna dan pakai kunut. Alasan itu, Angku, karano di malam 15 kateh tu diharapkan, diprediksi turunnyo Lailatul Qadri khairum min alfin syahri. Malam Qadar tu turunnyo bulan malam Ramadan, 15 kateh malam nan ganjil. Kalau ingin dunsanak ambo di siko, ingin dapek malam Lailatul Qadar, ko ndak usah caliak-caliak HP ngaji ni kalau taek. Ustaz, boleh nggak nanti bahasa Minang kau? How understand? Oh, bahasa Inggris ngerti ya? Ah, bahasa Minang ngerti. Oh, mah, lah, bawa main. Ah, tu lah, wah, tu lah. Bawa lah rumah kemari. Lihat semangat. Kalau rumah ni tinggal di Jawa. Ayo, siko. Nah, jadi mokasih ambo sanang bae. Salatnyo samo, tarawihnyo samo, ayatnyo pun samo, doanyo juo samo pakai Mardudin tadi. Itu doa witir tu, ndak bara urang tahu tu. Awak nan bapo ndak bisa mandoa itu, tu nyo. Cubolah pai ka tarawih-tarawih lain, ndak ado nan baitu tu. Ndak ado salawat, ndak ado sagalo macam. Kadang-kadang sumbayang dikurang deh. Tapi awak basyukur, pertahankan. Ini amalan kito urang Satari atau urang Naksabandi. Urang nan amal sumbarang itu juo atau ko. Apo takana ajo amalannyo? Nanti di akhirat galau. Kito nanti di akhirat, bapak-bapak, ibu-ibu, ndak ubahnyo bagaikan kureta api. Tahu urang siko kureta api? Apo bahaso siko kureta api tu? Samonyo. Ado urang Piaman siko, yo? Samonyo, yo, cemeh lah. Ah. Kureta api tu, Bapak, yo, lokomotif, atau masinnyo satu. Yang di balakangnyo tu hukumnyo, Bapak Ibu, lokomotif tu hukumnyo bacangkuak. Kalau siko bapangan apo tu? Cangkuak juo. Bakaik. Bakaik siko tu lah. Ah, bakaik. Nah, yang penting takaik. Tacangkuak. Wah, tacangkuak aja tu, ya. Saban lain ndak pakai iko, eh. Lai tadanga, Bu? Lai. Tadanga siko? Lai. Ndak pakai iko, saban lain tadanga. Dia sanang lo jadi guru, ndak dilakian, nah, polonyo lah payah. Nah, jadi nan lokomotif, nan masin iko, atau Rasulullah. Di balakang Rasulullah tu wajib, Bapak Ibu, hukumnyo mancangkuak ka masin. Asa lai samo dan tacangkuak ka masin, atau apo siko bahaso tadi tu? Bakaik, pasti samo geraknyo di muko. Tapi asa kalua daripado lokomotif, asa ndak tacangkuak, nyo buek jalan surang lah, Pak. Ako nan babahayo ni, Pak. Nyo jalan lo ciek, nyo buek lo jalan alternatif. Awak ndak tahu ko takama-kama paja nanti ko lah, Pak. Awak dialah di balakang, Pak. Di akhir zaman ndak apa-apa, kita di balakang sakali. Tapi sareknyo pasti cangkuak, eh. Manggarik di depan, manggarik di siko. Sumatera Barat kama jangkauan ko? Ka Aceh. Melalui siapa? Melalui Inyiak Tuan Syekh Burhanuddin. Pernah awak danga Inyiak Syekh Burhanuddin di Ulakan? Mandanga, ndak, ndak ka situ mandanga namo pernah? Kalau pai awak barayo bisuak ka lauik, lauik, lauik kalau suruh ngomong, lauik nan paliang dakek kan di Piaman di Dharmasraya ko je lah. Ya. Kama paliang dakek lauik leh? Ka Pariaman tu di siko lauik paliang dakek. Padang ka Pariaman. Ah, tadanga dek awak tu, Inyiak Tuan Syekh Burhanuddin di Ulakan. Kama dijapuiknyo, dicangkuakannyo agamo iko? Kapado Inyiak Syekh Abdul Rauf Singkili Aceh. Di Sumatera Barat berhasil diislamkan dek Inyiak Syekh Burhanuddin. Tahun 1111 barangkeknyo ka rahmatullah. Dan Syekh Abdul Rauf nyo cangkuakan kapanyo kapado Syekh Ahmad Al-Kasasi Al-Madani di Madinah. Awak nyangkuaknyo, Pak. Taruih ka ateh sampai kapado Yazid Al-Bustami, sampai taruih ka ateh, sampai kapado Ali Zainul Abidin. Ali Zainul Abidin ka ayahnyo Hasan dan Husain. Hasan dan Husain lansuang kapado Sayyidina Ali, ayahnyo juga. Ali sampai kapado Rasulullah sallallahu alaihi, Rasulullah dari Jibril, Jibril dari la ilaha illallah. Kalau betul Muhammad, betul kita. Kalau salah Muhammad, salah kita, Bapak. Salah bacangkuak. Oh, bakaik. Ah, maaf tadi. Masuk. Kalau bakaik ko, Pak, dari ateh kaik ko. Kalau cangkuak datang. Ah, itu deh. Iyolah, sawit kaik kan? Ah, ditodoh di kaik tu kan. Ah, kalau datang bakaik mano? Datang dicangkuakan. Ah. Tu sabab apo? Memang asli tu bacangkuak ni. Lai tacangkuak awak. Ah, lah. Kalau kaik tu kato, tu mau jawab deh. Pidalah Nabi tandek teh di, kamu tu jawab. Lah, itu saketek, Bapak Ibu. Karano ambo sanang tibo di siko, amaliahnyo samo jo ambo, mako ambo sampaian model itu. Lah, kini kito liek kaji lai. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quranul Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat encak, ya. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Kato Allah, "Wahai seluruh urang Koto Baru," apo tadi, Pak? Ampalu, Pasa Baru, betul kan? Apo? Koto apo? Koto Salak, ah? Oh, banyak kan namo siko. Koto Baru, Koto Salak, iyo lo. Kecamatan Koto Salak. Kalau Pasa Baru, Jorong. Kalau nagari, Ampalu. Kabupaten Dharmasraya. Oh, iyo. Provinsi Sumatera Barat lah. Samo Sumatera, samo. Oh, Indonesia nagara ko. Makasih, Jo. Ajo ni aman pindah ko. Macam namo je. Ah, oke. Wahai seluruh masyarakat yang telah hadir, khususnya masyarakat Pasar Baru, apo nan dihimbaukan oleh Allah? Paliharo dirimu. Kito di sana, diri kito ko, eh. Dan keluargamu, anak minantu awak, masyarakat awak. Ko ado nan ka jadi wali nagari, eh, ko manantu mati, Pak. Ko ado bantuak-bantuak calon wali nagari macam tu. Apo macam tu? Ah. Kalau wali nagari, wali jorong, ustad, labai, mangkatik, tu ndak diri tu, Mamak, dari anu tu lah. Mencakup ahli. Ahli tu maknai keluarga. Kalau awak niniak mamak, tamasuak sanak kamanakan. Ado disuruhan Tuhan, Qu anfusakum wa ahlikum nara. Paliharo diri, paliharo keluarga, paliharo masyarakat daripado ancaman narako jahanam. Baa dunsanak di siko, ado wak nan ingin masuak narako gak surang sajo? Uda baa rancana? Ndak talok. Gak sahari jo lah talok masuak narako. Cubo lo, cubo. Cubo mati lo. Mati lo dah ya. Nah. Pastilah, Tuanku, siapapun dia, ngapain orang Islam, orang kafir saja ndak ingin masuak narako. Kafir, urang kafir. Sia urang kafir tu, ko selain daripado Muslim, kafir. Bangih tu dikecek tu, urang Muslim sabuik je. Ah, kecek Abdul Somad tu, baa baco ayat tu kafirun lai? Qul ya ayyuhal non muslim. Apa dia tu jadi lah, eh? Pada awak tiok malam baco tu kan. Qul ya ayyuhal kafirun duo kali baco, eh. Baco witir, witir pakai kafirun, dosa lah ayat kaduo. Nah, siko yo. Ah, partamo alaf, nan kaduo kafirun. Ah, rakaat nan terakhir itu kalau di kami katigo-tigo ayat. Sarakaat terakhir, qul huwallah, qul falaq, qul a'udzu birabbil. Nah. Siko tigo lo tadi tu. Yo. Apo lah terlena pandangan suara imam lah takana. Ah, tapi kalau menurut kami adalah biasa memang. Kami pakai doa tulak bala. Allahumma idfa' anna minal bala'i wal waba'i wal fahsya'i wal munkari ma la yakshifuhu ghairu. Ah, wahai Allah, tulakkan bala, tulakkan musibah, tulakkan mungkar, tulakkan sagalo nan anu tu, ya Allah. Itu tambah dari kami. Tapi, ndak masalah itu doh, lah bakunut awak, lah samo kito. Jangan berbeda kito. Urang nan indak bakunut iko, lai sah sumbayangnyo lai. Urang nan indak 20 sumbayangnyo baa tu ko, lai sah ko. Kalau duo-duo, ambo oke, tapi kalau ampek-ampek, ndak basobok namo kaji, Pak. Bako ndak kasalapan aja buek. Usalli sunatan tarwiyah sama. Kalau saman tu salapan maknanya tak ada. Ha, kalau ndak baso Minangnya kayak usalli sunatan tarwiyah, lapan rakaat je Tuhan. Allah. Pak. Tutuahnya lapan. Bang, nah, dia ada ajaan duo-duo. Sumbayang luhua nah duo-duo je sanak. Kan ampek rakaat tu, tidak duo-duo, duo-duo. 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 Aku boleh tagak salah. Tu ndak sah tu itu ko. Jan kecekan sumbayang ndak sah. Kalau pasan nan tuo-tuo dulu, dama awak je nan ka dipatarang. Dama urang ndak usah dipadaman. Kalau dikecekan awak ndak batua, urang salah, bangih urang ka awak. Bia jo lah inyo, awak lah merdeka, dek dibuek lah model itu. Pi nan awak, anak awak, jan palapeh mancari sumbayang nan capek. Ini kan iko model ko. Dia pakai daun muyo, dicari musajik nan lapan. Ah, di antaro tu puso mati. Lambek bana, di siko sumbayang banyak, lapo, basosorak bagai. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Ajalah, Allahumma shalli ala wa sallim. Kalau kami Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi, boleh? Sallallahu alaihi wasallam dia juga. Kalau kami dah, boleh, Pak. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Siko lai batanang ka tangah, Pak. Siko lai rancak bairama. Allahumma shalli ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad. Rancak lah. Kami nak pandai, salah. Allahumma shalli ala Muhammad. Wow. Allahumma shalli ala nabiyina. Wow. Apa ini lah, kan? Baru tu, alasan dari tu, bagi-agi Nabi, bahagia Tuhan dah itu. Situasi dan kondisi dulu, Pak, urang sholat tarawih pun lah jam 2 baliak malam. Dulu. Alah jam 1 bagai, kan jam 2 sudah. Daripado nyo mangantuak, di dari salawat itu sabananyo bukan mariak Tuhan. Tapi ado bajauah bilih tu, Tuhan di ari-ari. Ayam Tuhan di ari-ari. Jangan niang juo kecek urang tu. Daif awak tu. Daif kita, Ustaz, kalau dicacek tu urang, dihina kita diam, daif. Apa lu piuah muncuang aja. Oh, jadi kasih aja. Dunsanak ambo. Iko pulo. Yo, mano Satija. Namo lah tuo di Satija. Lah, ambo dah lah babaiak kanyo tadi, Pak. Buagiahnyo lagi cie. Masa babaiak, urang babaiak, Pak. Kadang indak, ambo nolong lah. Ah, itu tujuannyo, bukan untuak maariak, bukan untuak basosorak, cuma untuak manjagoan itu dulu. Kalau kini lah indah, kito sholat sudah Isya, jam 9 kito lah salasai, bisa istirahat, beko tibo di rumah, lalok jam 10 awak, jam 3 awak tajago, salli sunat tahajud rakataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Ado lo bilih mangecek, "Wang lah sunat witir, mangaji sumbayang lai." Berarti urang ko bodoh. Witir bukan untuak managahan sumbayang. Witir gunonyo dunsanak untuak mengganjilkan sumbayang, solat. Tu mangko tigo. Awak nak bawitir lo di angko ndak bisa. Kalau witir dibuek duo kali ndak jadi ganjil, Pak. Pasti nyo genap. Dibuek duo tigo. Beko buek lo tigo lai, bara jadi ajo. Pak, anam, dibuek lo tigo lai. Sambilan, dibuek lo tigo lai. 12. Di witir nan ganjil, positif, negatif tambah negatif, pasti positif. Itu hukum itu, hukum matematika tu. Utang wak 1000, tambah utang 1000 lai, bara utang wak? Pasti 2000 jadi. Nambah lagi abih lah, ado utang 1000, tu nambah je lai, lapeh. Abih dek, nyo patang 1000 ni utang lai lapeh aja. Mangalo abih wak utang batambah. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Lah, kembali ka tema kito di sana. Tema kito mamaliharo diri daripado azab Allah. Dengan apa? Nah, iko kan. Dengan apa kita bisa memelihara diri kita daripada marah Allah, daripada azab Allah? Dengan apa? Dengan Al-Quranul. Allah turunkan Quran. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Jaleh, Allah turunkan Quran Ramadan itu hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Allah turunkan Quran untuak pedoman hidup. Pedoman ini apa? Pedoman ko petunjuak, arahan, pedoman. Sahinggonyo dengan berpegang kepada Quran, Allah dan Rasul-Nya menjamin, "Lan tadillu bihi abada." Ndak akan pernah sasek kito, dunsanak, kalau lai bapacik tagok jo Quran. Kalau bapacik jo HP, sasek aja, Pak. Sadang mangaji, ungku HP tu dikira-kira. Ndak kanai tu, ngecek lah. Tanyo, "Maa kaji ungku nang ko jo?" Ma tau den, den cari pamain WA paja tu je bangunnyo malam. Nyo ado mantan e ba-WA. Kalau lah sikoli ndak ado nampak. Ayo, santai lah. Kasian langsung ko lah, kalau Bungo. Bukan Muaro Bungo nampak. Bukan Medan, Muaro Bungo, Pekanbaru, Batam, Malaysia, PKA tadi, kan? Lah magiah makan tadi. Awak rajaki elok bana dia, dia. Sampai jaga dang awak tibo juo tukang bayia. Tuhan Allah, kau nak kayo. Awak lah sia-sia piti tadi 300.000 tu dia. Tibo je nyawa bayia, ati amuah awaknyo. Ah, nampak dah itu kalau siaran langsung. Dia siaran langsung tu baguno tu. Bapahalo. Tadanga di urang lua, aku Muhammad Arif tu, ha. Di ma kini ko Koto Baru? Ha, oh. Ah, kaji malam. Paliharo diri dari narako. Kiro melalui HP udah, dapek pahalo lo dah sing miang saketek. Dapek pahalo satangah kilo. Ini bagus. Adil lah. Kalau satangah kilo, sakali manonton dibagi urang cewek, udah lo. 2 kilo. Kalau dah satu nonton ada, dapek satangah ton, satangah ton tu kali 3.000 je kini lah. Sawit lah kini. Tigo ampek deh. Lah tigo ampek, awak samo awak 3.000 je lah. Ah, lah, dapek satangah ton lah 3.000. Kali 500 kilo, baru lah dapek pitih dek awak 1,5 juta. Tu pitih tu, kalau pahalo ko, alah dapek. dapek awak masuak sarugo dinyo. Amin ya rabbal. Amin. Di Muhammad Arif TBS ko, sobo-sobo. Muhammad Arif TBS YouTube, buka, bagikan awak tu. Ndak banyak ni mambagi, paling-paling 2 MB. 2 MB dah tak sagiga, eh. Nonton dah banyak, baru dapek persentase sikit. Lah, kembali ka persoalan kita. Apo rumus untuak mamaliharo diri dari narako, dunsanak? Yaitunyo bapadoman kapado Al-Qur-. Lai takana dek awak Quran ko 6000? Awak cari sedekah dulu, tadi masuk. Kalau 2000, kira-kira dah. Seikhlasnya saja. Di bulan Ramadan ko, Bapak, kalau sedekah lagi sikit lah. Jan sabanyak bulan biaso je. Kalau bulan biaso, sadakah pangajian ko 2000, kini buek 10.000, eh. Ndak tu ambo lah, eh. Ambo ndak usah ambiak oto ambo lah panuah tadi. Ndak usah ambo lagi pikia-pikia kareto. Ko jauah ko, manga 2000, 10.000 sadakah ndak penting. Ndak usah ambo pikia-pikia lah, salasai dek pangurus lah. Jadi turun pikia tu. Wah, kalau sudah cek itu. Pado saketek ancak, ancak banyak. Iyo, iyo. Silakan, kumpul urang sadang mancari pitih ko, kaji masalah pitih ko. Bahwa di bulan Ramadan, siapo basadakah, palehnyo Bapak Ibu 700 lebih. Kalau sadakah bulan biaso, 10. 10 lebih, sadakah 1.000, jadi 10.000. Kalau sadakah 1.000 bulan Ramadan, pahalanyo 700.000. Dikali lagi, dikali gandakan lagi, digandakan lagi. Insya Allah akan marimo nanti di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Nah, jadi kini Quran 6.666 ayat labiah kurang. Hati-hati, Pak, kalau manyabuik ayat Quran harus disabuikan labiah kurang. Kok ndak dietong di urang beko, Pak Ji. Nyo maetong, kironyo nyo dek bodoh maetong, Pak. Kurang, dikecek dek awak salah. Kecek tuanku tu ndak 6.666 ayat. Den etong 6.665 yo. Salah tuanku tu. Kecek paja surang ko. Aduh, paja surang maetong. Dapek dinyo 6.668. Ah, salah tu, den 668 dapek den. Tu baa supayo awak salamaik tu, katakan, 6.666 ayat labiah tu. Nah, salamaik tu lah. Kok labiah dietongnyo? Batua juo, Wak. Kok kurang dietongnyo? Batua juo. Lai ngarati, Wak? Batua ko betul, betul. Lai mangarati batua tu, dah? Lai, betul, betul. Ah, sabananyo batua. Ah. Dah. Quran yang 6.666 ayat itu diturunkan salamo 22 tahun, 2 bulan, 22 ari. Siko ari apo hari? Hari, samo jo bahaso Melayu. Lalu lihat di sana. Quran 30 juz ini diturunkan Allah kepada Rasulullah memakan waktu sabanyak 22 tahun, 2 bulan, 22. Yang buat takana awak tu. Lah lihat, 22. 2. 22. Berarti bara angko duo sia takok? Anam sajo. Salah. Bara, Mak? 22. Tahun. Tahun. 2 bulan. 22. Malah tuo tu tantu, Mak. Kalau urang tuo tu je pintar daripada awak. Duo boleh maingek, yang kaduo tu limo, tu lamonyo proses Quran tu. Kurun pertamanya di mana? Di Gua Hira. Bagi dunsanak lah umrah, lah haji, ndak nak ka pai ka Gua Hira, minimal lah lalu di Pelatar. Gua Hira tu di jalan ko, kalau awak dari Ka'bah madok ka timur, itu sebelah kanan di bukik. Ha, nampak dek awak lubangnyo sadang ko lubang tu aja. Kalau di Labuah mancaliak baik-baik. Ha, ndak bisa oto situ dulu. Jalan kaki awak dari jalan lintas ko, kiro-kiro gak sajam labiah kurang lah. Baru tibo awak di Gua Hira itu. Masuak Nabi ka dalam Gua Hira itu, uzlah. Uzlah tu bahaso Dharmasraya e, mensunyikan diri, berkhilwat, manjauhkan diri daripado alam, artinyo mangosongkan hati daripado dunia dan maisi hatinyo dengan la ilaha illallah. Kiro e dunsanak, rasio ketenangan ko lah, bilo lah Allah jadi agama. Tapi bilo sawit dalam e, sawit, pupuak, pupuak kan masuak dalam e. Kalau KCL kini, alah 800 KCL kini. Urea bara dah? Dak ado dah basawit doh. Mati. Masa di Dharmasraya tingga dak basawit? Baajar, weh. Manga dari kampuang siko cari. Kalau dari kampuang mari bawa kamari siko, baka bangunan ko siko, ah. Urang basawit, awak urang Piaman, kalau dak basawit, andi lah awak tu. Kok yo urang, kalau urang Piaman, kalau dak urang Piaman, dia lah ado tanah tu. Ah, kalau itu isi hati, oh, buah sawit, minyak goreng, itu isi, eh. Ndak bisa, Pak. Allahu Akbar. Oh, sembahyang. Allahu Akbar. Kadang kencong lebar. Yo, pangana tak apa, ya Allah Akbar. Salah kata ko, ndak salah. Sunnah Rasulullah. Tapi jan balabiahan bana tu. Balabiahan tu buruak lah tu. Allah Akbar tu makin. Tu kan naik tulang rusuak urang. Sakan naik tu. Tu urang sampiang awak dibuek lah, buek tu, Allah Akbar. Imbau lah, kau, satu-satu main lawan lah. Yo, ndak kalabiahnyo biasonyo, Allahu Akbar. Sedikit iya, sunnah. Boleh, kok iyo bana manang. Ah, kadang tak ado dah, Allahu Akbar. Alah, paja. Caliak kateh. Kadang lo tak bawah mano, Allahu Akbar, jangan lagi. Nama batu itu tanggo, batu ajo sadonyo, Pak. Indak ado ge salah lo. Mode ko dek sasa, mode ko sasa, mamacian. Kalau mamacian lonceng gareja tu, tanggo, lonceng gareja. Jadi, lonceng gareja tu, mode tu, batu. Nah. Kalau itu dipacian lai sato lah, eh. Mau unjua aja usah deh, Allah Akbar, eh. Sah juo, eh. Tapi nyo ado masuak rukun ge, Pak. Ado rukun samacam tu. Tapi jan bakalabihan. Urang di balakang ko nan usil mancaliak. Kadang manjawek jambal, Allah. Apo nak manjawek ka ateh langik tu? Iyo, Pak, banyak beda je panyakik, eh. Biasonyo Allah, kalau dokter mah Allahu Akbar, Allah. Terus ini, ah, silakan. Jan balabiah tu. Urang di balakang lo bagian di apa ya? Ya, awak sakik kaki awak je. Cek kaki awak ni bisu itu dari. Nah, jadi Quran tadi ya, Bu, Bapak-bapak, Quran Hudan Linnas diturunkan di Gua Hira. Malam itu, pasnyo malam Qadar, malam Lailatul Qadar, tapeknyo malam tibo wakatu tu, malam 17 sapakaik ulama. Tibo Jibril, kecek Jibril, Muhammad tu posisinyo baselo. Model kakak ambo ko selo pade. Mangagang itu buah. Malu lu, eh, selo Nabi. Selo Nabi ni kecek modelnyo, enggak lo tunjuk. Nah, model ko juo nampak dek selo. Padek ko lakek selo. Kalau ko contoh model ko, Nabi dak ado pakai sawawai ko doh. Nabi pakai gamis. Ah, ko pakai saruang. Kalau ko bid'ah, gantuang tu. Nampak je bulu-bulu. Jadi sengajo dia lah sawah tinggi supaya nampak bulu kaki. Kalau bulu ko kan merangsang lah. Ko nak buah sampai bawah ko tak ada lah. Kamu angkek nampak lu bulu, eh. Lah, jingkrang sunnah Rasulullah, jangguik sunnah Rasulullah, sorban juo sunnah Rasulullah. Urang nan indak berilmu lah nan suko mambid'ah-bid'ahkan urang. Nyo den ndak ado ilmu dikecek bid'ah, Wak. Ko bid'ah lo kecek lo. Ko baju urang kafir. Baju pakai nu ko pakai dasi nyo kan? Dah, awak lah dewasa. Nan dicaliak dak pakai urang, dunsanak. Nan dicaliak tu hati manusia. Pakai tu biaso ko pakai gamis, pakai jubah, pakai Rasulullah. Jangguik sunnah Rasulullah. Toko ba amo sengene ado lah, pang manis. Kalau bapadianyo, kalau batamu je jangguik di bawah. Nyo kan awak laki-laki ko banyak nan bajangguik ya, Pak. Ko bajangguik, siko, siko bajangguik lah. Tapi jadi, Pak. Ni dua ko ni galak. Urusan kami laki-laki lo. Jadi, barasiahan. Jadi, nan sunnah tu mangaku mamaliharo. Mamaliharo ko maancaan. Ndak mamanjangan sabananyo biro, kalau mamanjangan, ha, tapijak jangguik tu. Jadi hadis, mamaliharo jangguik tu sunnah, ambo buek lo nah. Ambo ndak ado jadi maliharo lo. Alah, payahlah babuek lo bisuak tu. Jangguik ndak ado. Ah, lah, jadi hari ini kito ndak ado lai doh, kito mambid'ah urang, mangecek urang sasek tu ndak ado lai doh. Kenapa? Awak dewasa. Kalau dulu awak alun dewasa beragama lai, kalau ndak samo jo awak, saleh, sasek, ndak samo jo awak, bid'ah. Kini ndak boleh itu zaman sekarang. Pakaian itu boleh berbeda. Cuma hati kito tetap menghadap kapado la ilaha illallah. Baru nyaman awak Islam tu bersaudara. Sedangkan jo urang Kristen jo bakawan awak. Ko jo urang Islam samo ka surau, samo Minangkabau lai. Batetelek di muka, silawa di urang, awak ado paja surang batulanjang gege, ibo ado gaek tu. Nampak batanggo tangga salah dia, tangga silawa paja. Satu ini muka aja. Bunyi kabanyo urang Minang lo dia. Tayo, tayo. Tangga sawah salah. Ah, sapo katonyo gara-gara mangecekan sumbayang limo wakatu ndak ado di dalam Al-Qur'an. Bukan ndak ado, Quran tu bahasanyo canggih dan hebat. Baa ndak ado sumbayang wakatu Isya samalam? Ada. Cuma nak kecek tu luhue asa dah tu kecek tu Tuhan tu labiah arif bijaksana. Ya ayyuhallazina amanu aqimis shalah. Alah kanai kalimo-limo deh tu. Ah, kok sia-siang je dia tu. Buka ai sawah ni urang. Sayang dia. Ah, dia malu lo dia macam dia. Mungkin ndak ada isuai aja. Kalau isuai tu nampak kada kuo eh. Kita sia-sia awak ndak tahu urang. Sampai urang kan awak, awak mengujian urang. Ndak dia sampai urang ya. Sia nan labiah badoso. Kalau ndak disabuik ndak badoso doh tu, karena kalau iktibar supayo jan tabuek dek awak mode itu. Itu gunoe Pak, nan buruak dan elok dijadikan Allah. Gunoe kan bukan untuak bahan gunjing, gunonyo untuak maambiak ibarat supayo kito ndak seperti itu. Amin ya rabbal alamin. Lah, kembali ka proses kito baliak ko. Nabi sadang baselo tadi, ya? Ya. Model baik mangkolah selo. Tibo Jibril. Selo kan padek ko, rapek gancak. Sadang la ilah, sadang zikir. Tibo Jibril. Baselo lo Jibril. Nabi baselo. Jibril tibo lo, diadu lutuang. Tah, bisa dibayangkan dek awak. Nabi baselo, lutuang Nabi. Tibo Jibril. Diaduan lutuang Jibril jo lutuang Nabi. Seperti ini jadinya. Dipacik dek Jibril pangka paho Nabi. Pangka paho tahu awak? Bisa dibayangkan? Badoa-doaan. Dicaliak dek Jibril uang-uang mato Nabi ko. Kato Jibril, "Iqra ya Muhammad." Baso awak siko, baco Muhammad. Baca. Kau usah kabeh tadi. Ulang lagi. Sama awak. Eh, Pak Ustaz, Ustaz ko nyo ndak mangarati baso awak, lari ka situ. Ah, tapi nyo ngarati deh, ngomong bisa, manyabuik deh bisa. Mudah-mudahan satahun lai bisa tu. Ah, tapi syaratnyo tu, jan mangecek baso Indonesia jo nyo. Usahonyo baso Minang jo nyo lalu, usah jo pandai. Tapi kalau baso Indonesia jo tu, bilo ka pandai baso awak, eh? Dia tanya, "Kama tadi kau, Beb?" Jo, ya kan? "Lah makan, Beb?" Jo, kan? "Masak?" Jo, kan? Ah, ustaznya tetap tu. Ustaz tu lah baso Arab tu, bukan baso Indonesia. Tapi mangecek jo nyo harus baso Minang tadi, supayo nyo pandai capek. Nah, ngangong-ngangong je kau. Supayo nyaman lo tingga di kampuang awak. Kalau sajiwa jo awak, satu nyaman tingga di kampuang awak. Nah, jadi, kato Nabi, "Iqra ya Muhammad." Baco Muhammad. Kato Rasulullah, jawab, "La aqra'u." Ambo ndak pandai mambaco doh, Jibril. Diulang dek Jibril baliak, "Iqra ya Muhammad." "La aqra'u." Ambo ndak pandai doh, Jibril. Ambo manggigil. Sakali tu sajo iduik, Pak, lah 40 tahun ambo Nabi, sakali tu sobok langsuang jo Jibril. Manggigil mata. Akan ado Jibril. Ini Muhammad dalam ati Jibril. Kalau disuruah juo baco laki kiamaik, Pak, ndak ka pandai Jibril. Muhammad baco kecek. Tangan Jibril. Disuruah juo baco, disuruah ndak pandai doh. Ah, kecek Jibril lain. "Iqra bismi rabbikal lazi." Baco Muhammad, jo Tuhan engkau baco. Cubo jawab. Tadi Muhammad disuruah baco. Kini jo Allah. Kiro-kiro kalau jo Allah bisa indak, Bapak Ibu? Kalau tadi Muhammad saja, kalau sekarang jo Allah baco Muhammad, langsung Nabi baco, "Iqra bismi rabbikal lazi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal lazi akram, allazi 'allama bil, 'allamal insana ma lam ya'." Anak-anak ketek nan apa ni, Pak, nan apis. Urang tuo apa, Qul huwallahu ahad, Qul huwallahu ahad, Qul huwallahu ahad. Oh, inak tina je. Sabab tiok sumbayang itu juo ayat e tarawih buek. Rakaat nan partamo Qul huwallahu ahad, rakaat nan kaduo inak tina. Tu kafirun sasakali. Ra'aital lazi, lah lupo urang ko. Iza jaa, kato tarawih, lah tarang ayat tu. Apolagi lam yakunil lazi, apolagi wadduha, apolagi surek Ar-Rahman ado tu ko. Ado baco-baco tu ko. Bialah ndak baa tu. Walaupun Qul huwallahu ahad, tahukah anda, satu kali Qul huwallahu ahad sama dengan 10 juz Quran. Duo kali Qul huwallahu ahad sama dengan 20 juz Quran. Tiga kali Qul huwallahu ahad sama dengan menamatkan Al-Quran. Kok jadi imam awak dibaco Qul huwallahu ahad, agak juga Qul huwallah ya, Ustaz. Berarti paja nan mangecek tadi tu ndak berilmu. Qul huwallahu ahad tu ayat surah Ikhlas tu, Pak. Lah direkomendasikan Nabi tu mah, tiga kali surah Ikhlas sama dengan 30 juz Al-Quranul Karim. Jadi dalam sahari samalam tu, kok doa sumbayang, Qul huwallah je, ya, sadoe bahan tu. Ndak bahan je, tando awak pamalai. Lupo Qul huwallahu ahad, astagfirullah, ahad, mangari Qul huwallahu ahad, Qul huwallahu ahad, Qul huwallahu ahad, Allahu Akbar. Aduh, urang sumbayang tarawih dalam TV, Pak. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Akbar, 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 Akbar. Kapalo ini. Alah, paja ko namo ko dikaja setan. Barancaknyo tadi tu, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Capek, tapi rancak. Kok capek, tapi ndak tantu. Umilih iyo ya, ko iyo dang ko. Ah, iyo capek sasek. Ko sumbayang iyo, ko kawan ang den ko. Iyo bana tasasak. Tasasak ko baru cirik kalua dah. Hak elang ah, gol, wah, hak, bang, bang. Eh, gol, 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 gol. Hei! Oh. Umilih sudah tarawih. Amin, kita duit lapau leh. Aja sakik aja. Wah, siap, oke. Nah, kita masuk isi Quran kalian. Lihat proses. Ah, kaji siko ko di Iqra ko. Kaji di siko dunsanak nan hadir, nan tasireknyo, Pak. Kalau nan tasureknyo, wajib baraja mambaco Al-Quran. Ndak ado lai doh dunsanak, kini ustaz wak gai lah ado. Ndak ado kamanakan ambo, adiak-adiak ambo doh lai, anak-anak kito nan indak mangaji. Kalau dulu zaman sobek kecek urang, Pak, urang tuo awak bansaik dulu, Pak. Kalau kek mamak-mamak ko dulu bansaik-bansaik dulu. Lah ado sawit waktu mamak bujang-bujang dulu, Pak. Miskin dulu namo awak nak. Kalau kini, ah, lampu listrik, lah bakarami, rumah awak lah mewah. Alai ko, lah ndak ado alasan untuak anak ndak pandai mangaji. Oh, masalah rasaki tu, masalah pakaian lah rancak-rancak pakaian. Ado basobok kini ko di siko, urang pakai tarompau piak nak pakai sipaku di bawah. Zaman kito, mano sobok? Apo? Oh, ka kanal tu baralai. Ah, samo bana jo ko. Ah, awak dulu zaman awak, kalau putuih tarompau awak, cucuak di sipaku, barapek? Samo zaman kito. Ah, cubo kamanakan ini, mano campak dia ni, ko? Batarompau piak ni namuah ni, ko. 235 muai kini lah. Terus kopiah 2000 je nak muai lah. Tu tau kasudahnyo itu. Inilah nampak perkembangan zaman kini, Pak Ibu. Itulah kemuliaan, kamajuan urang lahia kini, Pak. Kalau kami dulu lahia pagi tu, kalau bacang babuah. Bacang tu urang siko bacang. Oh, pagi lahia lah bacang. Ada kuih lah bacang. Kini diagiah bacang tak jan eh. Lapeh je tak jan eh. Tak jan eh, kini ko sosis. Apo tu lai? Apo namo itu, coklat lai? Ini nah. Namo dia je lai. Dek, dak ado anak-anak awak nan indak bisa mambaco Quran. Iqra itu baca. Dengan membaca kito tahu, dengan tahu kito bisa berbuat. Kalau ndak awak baco tu ndak tahu awak doso nak. Kalau ndak tahu apo nan ka dibuek? Tu nan dibuek nan ka lasuah dek je dibueknyo. Kalua ka ateh koa, lasuah bakoa, bakoa, eh. Lah ado tadanga di Koto Baru ko urang nan kayo dek bakoa apo dek, Pak? Kalua lo sabalah kiri, cik, cik lai. Kalau mulai galak tu, ah. Lai pandai udah main cik, ah. Lamah. Tak lagi pandai main cik. Bohong lah. Serius lah. Tak pandai lah. Samo je bohong. Oi, adiak-adiak ambo, ambo ndak managah doh, cuma ambo biaso studi banding ajo. Beko kalau seandainyo mauntungkan, ambo magiah hak paten halal beko main chip tu. Tapi kalau merugikan, gadang rugi baralabo, mulai hari ini, tolong apuih aplikasi chip tu di HP, Bang. Mapuih baa caro ilmu lah. Karano zaman ko di, apa, adiak-adiak pemuda, eh. Pemuda ko nan baubi-ubi ko, kalau gaek ko lah kadang tu, eh. Cik, ada tu, mau mana pandai kan, ada. Pandai, pandai, pandai. Serius lah, ko. Indak lah, Cek. Pulang di Makkah, ya, indak lah, ko. Dulu ada kada baco, laki jam 2. Laki jam 2. Mayo manis, bakoa tu lama. Ah, lah jam 2 hari lah jo pulang. Bini lah maundang Cik Mat. Kama lah ubilih tu lah beda pulang. Laki tu bilih tu beda. Ni lah jam 2 lah jo pulang lah, Cik. Mangai di kadai kola. Kiro bakoa. Duo kali putuih, gantuang, awak gantuang, urang putuih, lah baliak sakali lai. Karano cuki, cuki bengkok barantai, awak cuki, urang lain. Ah, kan iyo tu, ah. Basuo. Lah, ambo ndak managah doh, cuma ambo bagi pemandangan saja. Baa je murahnyo. Salamo ko lah tuo-tuo pado ambo. Salamo ko awak tingga di Pasar Baru, ah. Iyo, Pasar Baru namo tadi, eh? Ya. Ah, atau di Koto Baru, atau di Pasar ko, di Dharmasraya ko awak tingga, lah ado tadanga urang nan lah kayo sajak bampok. Sajak si anu ko, sajak chip kalua lah buek bawah tingkek, tadanga dah. Ya. Si anu sajak main chip alah batambah subang bini, tadanga dah. Manyalang subang nyo kali. Bacarai nyo kali nyo, bacakak tangah malamnyo. Kama udah lambek, lambek kecek kau, nampak di kau den kalah. Lambek kecek kau, den kalah, nampak di kau. Tu kalah memang ke awak, tu kau memang nganga anu alah, den kalah alah. Alah, alah. Alah, tasuruik bini tadi. Dagang tu dia. Ah. Dia apa ngomong? Lo udah di luar tu ke tepi tu lah. Alah, Pak Gasen main chip tu lah, hang Gasen. Kadang dak satimpang lo. Karajo mangalo kasiak karano mamanen sawit, karajo maojek, ah, chip lo nan di Hawaii. Mamanen sawit tu gaji 200 saharinyo, Pak. 150 gaji saharinyo, 300 paliang banyak. Ah, chip tu 500 ribu di 2 minik putuih. Iyo kan? Nah. Mak jangan lama antu mak tu dah. Tapi dah mudo-mudo, kau umur 30 tahun ke bawah, ha? Ambo 50 tahun ke ateh, ambo kan? Tu je kapan main chip tu. Ambo tadi lo tanyo, dia tunjuak dia, wah, katanyo sedang lo, ya, sedang makan, Pak, tu dia tunjuak dia, wah, kan. Nyo kalau awak ka managah tu tantu deh, wah, dia. Kau tu ada chip kau di ungku, je tu mangawak, eh. Tapi kalau tantu deh, wah, tu, wah, tu tunjuak dia, wah. Nah, kalau lo nak ado basuo di sana, adiak-adiak ambo pemuda, apak-apak samo sakali. Kalau lo nak ado tadanga lai doh, urang nan berhasil dek main chip, barati chip tu mamparmainan awak tu. Awak lah di permainan itu, Pak. Manang sakali, kalah 20 kali. Manang 100.000, kalah 2 juta. Maijo aliak kayo ndak ado, Pak. Ado mau ikut, ikut. Dalam kopo ado mau ikut, jo? Tak. Banak tu jawi tu. Kalau jawi babanak, kalau awak tak, tando bautak awak. Gilo awak tu lah. Tele, sakik. Baa lah sabananyo tu lai. Apo namo siko tu dah? Tea, tea, pea, tere, kolu, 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 tolu ado jo. Tolu. Tolu, talu. Boco, gilo. Kandua, kandua. Kandua, putuih salai, putus lai, teman-teman. Andie bodoh awak tu sana. Nah, jan tasingguang adiak-adiak ambo pemuda ini untuk kemaslahatan anda. Tahukah kita, kini urang lah bapacu dalam melodi, bapacu dalam ekonomi, bapacu semuanya. Samantaro awak main itu ka itu jo, Pak. Rugilah awak, urang lah maju juo, nagari urang lah rancak juo, ekonomi urang naiak juo, musajik musala urang tambah rancak. Awak itu ka itu, lah singgah lonceng mato. Urang singgah mato, cokor aja tarawih, hanyo naik benceng. Alah, sudah sahur, sudah subuah lalu, bisa balik. Dijagonyo bini, bini tu didongka. Awak jo mangangak jo, bahaya kaki. Baru ko di malam, malam, bek, malam. Ha, ko namonyo anak anduang si kapikiran, sanak. Anak barabah duo-duo, manyasa dahulu berpendapatan, sanak. Manyasa kemudian indak ado bagu. Ulaika humul khasirun. Orang ini orang yang rugi, rugi nyata. Kenapa mereka rugi? Waktunyo pagunokan untuk yang tidak ada hasilnya. Sementara hidup di dunia hanya sekejap, Bapak Ibu, sebentar. Hidup di dunia 80 tahun lah jarang, Pak. 90 tahun ndak talok tagak, ya, Pak. 100 tahun, alah. Ado urang lah baumua 100 tahun tibo di surau talok, deh? Tak ado lah, Pak. Mamak lah bara umua kini, Mak? 25, Pak. Bara umua, Mak? 20 lah. 87. 87. Baa kok 87 tu nah, deh? 87 tahun. Kalau patuik kalah mati ni. Tapi Allah masih sayang ka mamak ambo. Masih disehatkan, masih talok ka masajik. Banyak urang nan mudo pado baliau, Pak, ndak talok ka surau deh, Pak. Jadi, banyak nan mudo pado mamak ko, Mak. Ndak talok deh sumbayang tarawih doh. Ndak amuah ka Jumaik doh. Ndak amuah pai baibadah doh. Lah tuo, lah mudo pado gaek ko, ya. Ko gaek ko lah 87 talok suo. Sabanta lai 90 lai, Mak. Tahan-tahan je lah, Mak. Tuntuang talok. Tibo malaikat mauik kecek ang ke mambana den tau. Den rancana ka poso tu ka tibo sakali lai, malaikat baliak deh. Oh, ko nan tuo siko ka tibo dalam sabanyak ko lah jaleh mamak, ko nan pindah ka tuo dah. Yo, pada ka sudah lah, boleh, Pak. Diagiah no umua 100 kini. Ambo je magiah kini, Pak. Tak je ambo malaikat mauik kini ko. Bopor 100, bara lai tingga tu nyo. 87 kini ko. 13 ni dah, eh. 13 tahun aja, Mak. Ati tu. 13 tahun lai umuanyo ko, kalau lai 100. Lah 87 ah. 13 tahun, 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 tahun. 12 tahun dari 13, bara tinggal. Ngarati awak tu dah? Umua 13, tinggal lai. Pakai tahun, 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 12 tahun, barapa tinggal? Andi baru lah siko. 13 tahun dikurang 12, ngango je. Itu mah panjang sajo, Mak. Lah ulang liak, umua mamak ambo ko 100 tahun. lah dipakai 87, tingga 13 tahun. 13 tu dipakai tahun, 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 lah 12 tahun dipakai. Bara tahun tingga? Satahun. Bulan, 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 11 bulan, bara tingga? Nah, minggu, nggu, nggu, 3 minggu, bara tingga? Minggu. Ari, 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 6 ari, bara tingga? Sahari samalam. Jam, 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 23 jam, bara tingga? Sajam. Ni, ni, ni. 59 minik, bara tingga? Minik. Tiak, tiak, tiak. 59 datiak tu sanak, bara tingga lai? Datiak ka pai, Pak, sadatiak ka pulang. Allah ndak tantu, ibadah tidak ada, doso banyak, jahanam menunggu Anda. Yo, cubo, Pak, urang mati, awak mati lah. Jadi kan banyak model itu tu. Mati lah, Pak Haji. Sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, basalawaik indak amuah, mati, eh. Mangalah mati sakali. Wah, udah ko rajin sumbayang, ado ko mati. Wah, Pak, wah. Rajin sumbayang, wah. Apa ko paja nan indak amuah sumbayang tu pupuik. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kecek urang di masajik kan, telah berpulang ke rahmatullah. Sia namo encak, eh? Mas Joko. Ado namo Mas Joko siko? Cuek tu, ado namo tasingguang. Ah, jadi baa makasih nan ko. Ini, kembali kito ka persoalan kito. Kalau Quran pedoman hidup kito, dunsanak, hati-hati, jan cubo-cubo mambawo badan ka maksiat. Nyo kan awak bawo badan awak ko ka judi, awak bawo badan awak ko ka zina, awak bawo badan awak ko ka minum mabuak, awak bawo badan awak ko ka gunjiang. Ibu ni pandai juo bagunjiang lai. Wala tajassasu atau wala yaghtab ba'dukum ala ba'din. Jan sabuik-sabuik aib urang ka urang lain. Di awak di Dharmasraya ko manyabuik aib urang tu ateh pado makan sajo. Kanyang paruik langsuang. Eh, takana di ambo, suami si anu tu iyolah lari lo. Oh, viral. Ih, bilo. Manyasak tu. Patang nampak rumah deh, kau ambo ndak mambaco-baco koran. Tu baa mangko lah lari lo suami. Kan itulah, anak e tu rancak di kau, elok bana. Cuma mintuo e tu di kau nan kurang aja. Baa. Cubo bayangkan kau nak, sadang makan minantu e tu nak, mintuo tu kuciang di pahe juo. Kuciang makan ka makan juo karajo urang. Kalau urang Minang, sadang makan di belangan kuciang sak tasingguang aja. Baa kiro-kiro dah, awak makan lah. Tibo-tibo, kuciang ko makan ka makan, makan ka makan, dak bau utak aja. Awak nak makan? Baa kiro, tasingguang dah awak kalau awak urang Minang. Kalau dak tasingguang, nak Minang baja tu lah, Pak. Urang Minang ko alun bakilek lah bakalan bulan Sako 30. Alun dicaliak lah nampak, alun diawai lah taraso, alun dimakan lah tibo di batang tubuah. Itu Minangkabau, Bapak Ibu. Marang aja deh. Marang aja deh, utak aja. Nyo makan awak, hanyo kuciang di bawah aja. Kuciang nak bautak aja. Pagi makan sajo, makan lalok, makan lalok, makan baranak aja. Alah, dibasuah aja tangan awak ni. Kamian kain awak deh. Ah, kecil ni, kamau dah. Kantu di kau lah. Pai lah. Sia nan kanai salah tu, mintuo dah taradai. Ah, masa gunjiang di kampuang tu. Duo-duo siko ni, ado itu sabuik. Di Bangka Sawit, ado itu, ado itu sabuik. Iyo, lain. Ndak tahu usia dia, cuma tengok usia dia. Iyo, iyo. Itu bantuak e di sana, aka masuak sarugo lo rencana. Ditanyo tadi, ndak ado surang alah jo masuak narako, bang, ndak? Mama, mama, ibu, iyo ka masuak sarugo, wak? Ah, tinggaan gunjiang lai. Tinggaan busuak ati, tinggaan bingik. Adiak-adiak pemuda nan Sukojep tingga, nan lain gai karajoan. Ambo sadiah mancaliak urang Minang, Bapak Ibu. Urang Cino tu memang hebat pado awak. Nyo main namonyo, tapi pitih awak diambiak. Kalau main dore je kan ndak bayia, Pak. Ni cuci mandok kan ndak bayia, kok nak main ambiak pitih, kok ndak bayia. Cino ko punyo karajo. Cino aja tu mambuek masin anu tu Cino. Nyo dulu asa anu tu BT dulu tu, ah. Ha, kini BT anu juo lai. Ciek-ciek, pasang 12-3-4, manang ampek angko. Ha. Ah, manang aja lah, jadi bisuak merah baju kapalo itu lai. Ado manang tigo angko dah, wah, tiap peta sangat. Ado dulu tu. Alah tu dulu tu, alah tu, alah tu. Jan diulang tu, leh. Wah, Bapak Ibu yang berhormati, itu tu ado mudo-mudo tu kuya. Untuk siapapun kita, baru adiak-adiak boleh ini, nanti kalau gadang, jan sampai terperangkap oleh pekerjaan-pekerjaan yang tidak diredai oleh la ilaha illallah. Ah, tu guno mambaco. Dengan mambaco, tahu awak. Dengan tahu, bisa awak mangarati dengan Quran, nan mano yang disuruah, nan mano nan dilarang oleh la ilaha illallah. Tu nan tasurek, terakhir nan tasirek, Pak. Nan tasirek ko ndak banyak urang tahu doh, Pak. Urang nan mangaji nan tahunyo. Ah, nan tasirek di situ. Tadi Muhammad disuruah baco, Muhammad. Ndak bisa Nabi baco tu. Sudah tu, baco Muhammad jo Tuhan. Cubo Bapak Ibu, di dunia ini banyak di awak nan indak bisa. Kalau jo Allah, ado ndak kiro-kiro nan indak bisa, Bapak Ibu? Awak kalau bansaik bisa dek Tuhan mangayoan? Awak kalau sakik bisa dek Tuhan mansehatkan? Yo bana? Ah, artinya, malam hari ini pulang anda bao Allah. Mangapa pun, apo juo nan dibuek, manga jo karajo, pastikan dengan Allahu Akbar. Ambo yakin ndak ka salah ni, Bapak. Kalau lai jo Allah, awak ka mangan, mangan nan fatal sajo. Ah, karajo urang nan fatal siko. Bagunjiang. Karena Allah, lai jadi bagunjiang. Bampok bajudi, bao Allah, lai jadi bajudi. Bazina lah, ka bacewek, mangkuik anak gadih urang, bisuak rayo wak. Lah di asia-asianyo ko nomor WA lah, bajanji ko ari rayo, ari Salasa, ari Kamis, ari Minggu, ari Senin. Ah, ari Senin ka ingkin wak rawon. Ka Cilangkiak awak. Ka Cilangkiak Solok, di Singkarak awak. Lah dijanji tu. Kironyo takana Allah ado basamo awak. Amuah jo mambuek doso awak lai. Iko nan harus dipakai doso dalam rangka mamaliharo diri, mamaliharo kaluarga dunsanak. Tahukah ibu-ibu keinginan kami ko ya? Keinginan kito ko lah samo-samo awak di dunia, oleh ko paham ibu. Di akhirat di sarugo samo-samo lo awak. Samo jo wakatu haji jo umrah, Pak. Di Makkah tu, Pak, deh, indah. Samo-samo jo guru awak, ambo duo kali bae, Bo, mambawa jamaah ka Makkah bae, Bo, yo. Sado jamaah tu kumpul ka ambo salalu. Indah iduik. Tu baru 50 urang, Pak. Kalau sakampuang awak samo dalam sarugo, baa kati, Pak? Pak, udah pai. Jo baa ragu je kami lah sapakaik tadi kan pai. Pak, manganai kati. Pai juo ka sarugo. Yo, aja tatingga mayang lah. Kok do pitih sadakah banyak deh. Lah, ini kaji yang tasirek, Pak. Nan urang ndak tahu, nan tahu Iqra, baca. Nan di dalam rahasianya adalah baco jo Tuhan, karajokan apapun di dunia ini ma Allah. Kalau jo Allah, ndak ado gadiang nan ndak gatak, ndak ado kito mukasuik nan ndak sampai, ndak ado nan diama nan ndak pacah. Kenapa? Lai dengan la ilaha.